Nā, koia tētahi o ngā kaupapa tūruhi rongonui o tēnei whenua, ā, ia tau, muia ai e te tini, e te mano, nō te ao whānui katoa. Nō te rā nei i whakarewahia ai he ratonga reo Māori hei ārahi i ngā tūruhi ki roto i ngā ana whakamīharo o Waitomo. He tuatahitanga, ahakoa 100 tau te kaumātua o tēnei kaupapa tūruhi nei. I whakamātautauhia te ratonga hou nei e Rapaera Tāwhai i te rā nei. Kia ora tātou, nau mai, haramai ki te ana nei o Waitomo. Ko te reo Māori te reo tuatahi ka rangona. Haramai, haramai ki roto. He reo kua roa e ngaro ana. Ko, ko ngā rā i mua, kore mātou e mōhio tātou nei koroua, kuia rānei i mōhio ana ki te reo rangatira. He karakia ka tākina. E tuho nei karanga, karanga i a He Papa. waiata ka waiatatia. E hine. E rongo ai te ahurea Māori i ngā kōrero a te iwi anō hoki. Ko tēnei tātou nei wairua, me ō tātou nei manawa, kei roto i te, i a mātou i te tuatahi, me kī kei roto i te riu o Rūaumoko, ko te reo ō tātou nei rangatira, ō tātou nei tipuna. Kua 132 tau te reo Māori e ngaro ana i ēnei o nā ana, ināianei koinei te rā tuatahi ka rongo ngā tūruhi i te reo Māori. He kaupapa i whakaaro ake e ngā uri o te kaiārahi tuatahi a Tāne Tinorau. I a ia nei kua tau mai ki te whakatipuranga tuarima o te whānau. You know, you get to share this place with the rest of the world. Um, you know, i mahi tōku whānau ki konei uh, nō te tau uh, hei aha te kupu mō 18, 1889. Um, so, yeah. Get to share this place with the you know, visitors, tauiwi, show off our whenua. A mauri ki a ia kia puta mai, kia eke mai tae noa ki o mātou nei koroua, a Walter, me kī, me o mātou nei kuia Josephine, tae noa ki au nei, ko au te, te papa whā o tātou nei whakapapa, nā reira i mua i au ko tōku nei tamaiti a Wi Maraki, te, te, te peka tuarima. I āianei he kaupapa anō i tua atu i ngā titiwai ki Waitomo, arā ko te rere o te reo Māori. Rāpaera Tāwhai, Te Karere.